Mae'n neis gael bod yma. Achos bod ni wedi bod i ffwrdd wrth yma, mae'n teimlo bod ni... Ond wrth gwrs o'n i yma sy'n dwytha, so... There we go. So, dyn ni'n parhau efo'n cyfres Paratowch y Ffordd dros gyfnod y grawys, a dyn ni'n edrych ymlaen i'r Pasg. Dyn ni wedi cael rhai cyhoeddiadau ynglyn â'r Pasg yn barod y bore yma. Wrth gwrs, ar adeg y Pasg, dyn ni'n meddwl am ddau beth bennig iawn yn dydyn. Dyn ni'n meddwl am y croesoeliad, lle dyn ni'n gweld Iesu'n marw drosto ni, un prynu ni'n rhydd, ac wrth gwrs, dyn ni'n meddwl am yr atgyfodiad lle mae mawredd a gallu Duw yn Iesu yn dod yn amlwg wrth iddo orffen ei waith a dangos ei fod yn fuddigol. Nawr, paratoi at hwnna, dyn ni ar hyn o bryd, ac yn y gyfres yma, dyn ni'n meddwl, mae'n golygu a sut mae neges y groes a'r atgyfodiad yn berthnasol ni wrth i ni gael yn gwahodd i fewn i Deyrnas Dduw. Nawr, fi oedd Jos efo ni y Sul dwytha, ac eithon ni'n neud arbennig iawn gyda fe, ynglyn â'r gwahoddiad yna. Y gwahoddiad yna sydd i bob un ohono ni i ddod i nabod Iesu ac yn ddod yn rhan o'i deyrnas e. Oedd e'n sôn am y deyrnas yn dod yn dod dyfodiad y deyrnas. Mae'n galw ni rhyddid, mae'n cynnig yn hadfer ni fel oedd e'n atgoffa ni. A heddiw, dyn ni'n symud ymlaen. Heddiw, dyn ni'n edrych ar beth mae'n golygu i fod yn perthyn i'r deyrnas. A dyn ni'n mynd i wneud hynny trwy edrych ar adnodau o Mathew pennod 5. Nawr, strap in, achos mae'r darlleniad yn hir. Okay? So, dyn ni yn Mathew pennod 5, a dyn ni darllen o adnod 1 i adnod 20. Okay? So, dda'n edrych os yw rhywun yn disgyn i gysgu. So, adnod 1 i adnod 20. Pan welodd Iesu yr holl derfaoedd, daeth i ben y mynydd. Pan eisteddodd i lawr, daeth i ddilynwyr ato, a dechreuodd ei dysgu a dweud, mae rhai sy'n teimlo'n dlawd ac anigonol wedi ei bendithio'n fawr. Oherwydd mae'r unefol yn teyrnasu yn ei bywydau. Mae rhai sy'n galaru wedi bendithio'n fawr, oherwydd byddan nhw'n cael eu cysuro. Mae rhai addfwyn sy'n cael eu gorthrymu wedi ei bendithio'n fawr, oherwydd byddan nhw'n etifeddu'r ddeiar. Mae rhai sy'n llwgu a sychedu am gyfiawnder wedi bendithio'n fawr, oherwydd byddan nhw'n cael eu bodloni'n llwyr. Mae rhai sy'n dangos trigaredd wedi bendithio'n fawr, oherwydd byddan nhw'n cael profi trigaredd eu hunain. Mae rhai sydd â chalon bir wedi bendithio'n fawr, oherwydd byddan nhw'n cael gweld Duw. Mae rhai sy'n hyrwyddo heddwch wedi bendithio'n fawr, oherwydd byddan nhw'n cael eu galw'n blant Duw. Mae rhai sy'n dioddef erledigaeth am ei bod yn byw'n gyfiawn wedi bendithio'n fawr, oherwydd mae'r unefol yn teyrnasu yn ei bywydau. Pan fydd pobl yn eich sarhau chi a cherlyd ac yn deud pethau drwg amdanoch chi am eich bod yn perthyn i mi, dych chi wedi'ch bendithio yn fawr. Byddwch yn llawen. Mwynhewch gweitha'r cwbl, achos mae gan Dduw yn y nefoedd wobr fawr i chi. Cofiwch fod y proffwydi oedd yn byw ers talwm wedi cael ei herlyd yn union yr un fath. Chi ydy halen y ddeiar. Ond pan mae'r halen wedi colli ei flas, pa obaith sydd i'w wneud yn hallt? Eto, dydy e'n dda i ddim, ond i'w daflu i ffwrdd a'i sathru dan draed. Chi ydy'r golau sydd yn y byd. Mae'n amhosib cuddio dinas sydd wedi ei hadeiladu ar ben bryn, a dos neb yn goleuo lamp i'w gosod o dan fowlen. Na, dych chi'n gosod lamp ar fwrdd mwyn iddi roi golau i bawb yn y tŷ. Dyna sut dylai'ch golau chi ddisgleiddio, mwyn i bobl foli'ch tad yn y nefoedd wrth weld y pethau da dych chi'n ei gwneud. Peidiwch meddwl fy mod i wedi dod i gael gwared â chyfraith Moses ac ysgrifau'r proffwydi, dim o gwbl. Dwi wedi dod i ddangos beth mae'n nhw'n ei olygu. Credwch chi fi, fydd dim un llythyren na manylun lleia o'r gyfraith yn cael ei ddileu nes bydd y nefoedd a'r ddeiar yn diflannu. Rhaid i'r cwbl ddigwydd gyntaf. Bydd pwy bynnag sy'n torri'r gorllymyn lleia ac yn dysgu pobl eraill i wneud yr un peth yn cael ei ystyried y lleia yn y deyrnas nefol.
Ond bydd pwy bynnag sy'n byw yn ifydd i'r gorchmynion ac yn dysgu eraill i wneud hynny yn cael ei ystyried y mwyaf yn y deyrnas nefol. Dwi'n deud hyn. Os fyddwch chi ddim yn byw yn fwy cyfiawn na'r Phariseaid na'r arbenigwyr yn y gyfraith, fyddwch chi byth yn un o'r rhai y mae'r un nefol yn teyrnasu yn ei bywydau. So, dyn ni yn y bregaeth ar y mynydd, a mae'r bregaeth ar y mynydd yn fawr. Okay? Hynny yw, dyn ni'n dechrau darllen yn Efengil Mathew fan hyn, dechrau penod 5. Ac os dyn ni'n darllen ymlaen ym penod Mathew, dyn ni'n dod i ddiwedd penod 7, cyn bod wedi gorffen. So mae'n gwneud i bregaeth Jos 20 munud di Sul diwetha am ddangos yn fyr. Na, oedd e'n gret, actually. O'n i'n credu bod yn 20 munud nes i fi weld y recordiad. Na, ardderchog. Da iawn. Ond mae'n neges hir. A taswn ni eisiau gwneud tylyngdod llawn ag chi'n bod, fydda angen cyfres ar wahân yn bydde. Ond dyn ni jyst yn mynd i edrych ar yr 20 adnod cyntaf yma. Ac wrth edrych ar yr 20 adnod yma, dwi jyst eisiau ni gofio beth yw pwrpas y bregaeth ar y mynydd. Okay? Mae'n rhywbeth dyn ni wedi darllen droion, a dwi'n licio'r dyfyniad yma sy'n mynd i ddod i fyny ar y sgrin o beth yw pwrpas y bregaeth ar y mynydd. Mae'r bregaeth ar y mynydd yn dangos sut i fyw bywyd sydd wedi ei neilltuo i ddiw ac sy'n plesio Duw yn rhydd o rhagryth, yn llawn o gariad a gras, yn llawn o ddoethineb a dirnadaeth. A mae hana di rhyw fath o grynhoi hwnna yn do, trwy roi pennawd ar gyfer heddiw, ffordd y deyrnas. Os dyn ni eisiau gwybod sut beth ydy bod yn perthyn i deyrnas Duw, dyma ffordd y deyrnas. A fan hyn, dyn ni'n cael ei weld e. A'r bore yma, dyn ni am edrych hynny yw, oedd paratoi'r bregaeth bore yma ddim yn anodd o gwbl, achos chi'n gwybod, dwi'n licio cael 3 pen, a mi oedd yna 3 pennawd yn y darlleniad. So, job done, mae'n syml, 3 pen sy'n dilyn y penawdau. Dyna ni'n edrych ar y bendithion, neu'r gwynfydau, fel mae rai o'n ni sy'n hun yn un abod nhw, beatitudes, y gwynfydau. Dyna ni'n edrych ar y darlun yma o halen a goleuni, a wedyn, dyna ni'n edrych ar yr ymateb i gyfraith Duw. Y bendithion i ddechrau, neu'r gwynfydau. Na, mae rhaid i ni fod yn ofalus wrth ddarllen rhain. Mae rhaid ni ddeud ar y cychwyn beth dyn nhw ddim. Nid rhestr o bethau dyn ni'n gorfod i cyflawni, neu ryw safonau uchel dyn ni'n gorfod cyrraedd mwyn cyrraedd teyrnas Duw. Nid dyna beth ydyn nhw. Mae hynny'n hollol amlwg o'r gweddill o'r ysgrythur, mae'n hollol amlwg o'r adnodau. Nid prawf i'w basio ydy'r gwynfydau, y bendithion yma. Ond, mae nhw yn disgrifio disgybl i Iesu Grist fel y dyliau fod. Mae'n disgrifio disgybl fel y dyliau bod. Mae gan y person yma Iesu ni ddisgrifio yn y darn hwn gymeriad gwahanol, ffordd o fyw gwahanol, sydd yn hollol wahanol i'r rhai sydd y tu allan i'r deyrnas. A mae'r disgrifiad o'r hyn sydd i fod yn wir am y sawl sy'n dilyn Iesu, sef ni gobeithio, am y sawl sydd yn dilyn Iesu, yn ddisgrifiad mewn gwirionedd o sut beth yw teyrnas Dduw, a sut beth ydy perthyn i'r deyrnas honno. Un o fy hoff bregethwyr i'r diweddar, Tim Keller, oedd yn disgrifio y deyrnas fel oedd yn cael ei ddisgrifio yn y bregaeth ar y mynydd, fel y deyrnas wyneb i weired, y deyrnas ben i weired. Naren, i rhai o'ch chi sydd yn gwylio rhaglen Stranger Things, dyw hwn ddim byd i wneud efo the upside down yn Stranger Things. Mae hwnna'n ddychrynllyd ac yn beth bynnag. Okay? Ond rhywbeth arall wyneb i weired. Mae'n debyg mewn un ffordd. Okay? Mae'n wahanol iawn, achos yn Stranger Things, mae'r pethau sy'n wyneb i weired yn ddychrynllyd ac yn horrible. Okay? Mae hyn oed un o fy mhlanti'n edrych yn weird, fel so ddim yn gwybod beth nhw'n siarad yna. Okay, I'm trying to be down with the kids here, Gwion. Come on. Ydy e'n gweithio? Mae'n gweithio. Okay. Yn the Stranger Things, mae'r upside down yn ddychrynllyd, achos mae'n y bethau horrible yn medru dod i fewn o'r ochr arall.
Nawr mae fan hyn, mae'r deyrnas yma yn beryglus hefyd. Ond mae'n beryglus mewn ffordd wahanol. Achos mae'n cymryd pethau'r byd ac mae'n dweud, mae hwnna'n wrong. Mae'n troi pob dim wyneb i weired. Mae Iesu yn dangos sut beth ydy perthyn i'r deyrnas wyneb i weired yma, sydd mor wahanol i'r byd, ac yn wahanol i be fydden ni'n reddfol eisiau. Yn wahanol iawn. Edrychwch ar y geiriau yma sydd yn dod i fyny ar y sgrin. Y geiriau yma lle mae Iesu yn gosod rhyw fath o yn dyrchafu rai pethau ac yn dweud rhain sydd ar y brig. Gwrandwch arnyn nhw. Tlodi. Galar. Addfwynder, sychedu am gyfiawnder, trigaredd, calon bir, hyrwyddo heddwch, profi erledigaeth a sarhad. A'i rhain dyn ni'n gweld yn y byd? Nage. Ond dyma'r pethau sydd fod yn nodwedd i'r rhai sydd yn perthyn i deyrnas Duw. Dewch ni wrando eto. Tlodi, galar, addfwynder, sychedu am gyfiawnder, trigaredd, calon bir, hyrwyddo heddwch, profi erledigaeth a sarhad. A rhain di'r gwynfydau. Rhain di'r bendithion. Sut mae rhain yn medru bod yn bendithion? Mae rhai o rhain yn brofiadau real ac anodd iawn yn ein bywydau ni. Ond mae'r ateb i'r cwestiwn o sut maen nhw'n medru bod yn bendithion yn dod yn y darn sy'n dod wedyn. Achos efo pob un o'r rhain, oedd yn deud galar oherwydd mae'r rhai yn derbyn hyn. Mae yna ateb bob tro. Tlodi y reit tlawd oherwydd byddan nhw'n cael bendith fawr. Y rai sydd yn galaru oherwydd byddan nhw'n cael cysur. Gwrandwch ar y geiriau. Cael bendith fawr, cael cysur, etifeddu'r ddeiar, cael ein bodloni'n llwyr, profi trigaredd, cael gweld Duw, cael ein galw yn blant i Dduw, yr unefol yn teyrnasu yn ei bywydau. Ac mae'r rhestr yn mynd ymlaen a deud y gwir. O dyna di'n reality ni. Dyna di'r reality teyrnas Dduw ar y ddeiar. Nid yn bod ni'n cael dianc o bethau anodd y byd. Dyn ni'n byw mewn byd sydd wedi torri. Dyn ni'n byw mewn byd sydd wedi torri gyda phechod, salwch a drygioni. Ond y reality yw, mae hwnna'n real, ond y reality dyfnach yw bod ni'n cael byw yn y byd yna yng nghwmni yr un nefol sy'n teyrnasu yn ein bywydau ni. Dyn ni'n cael byw yn y byd anodd a real yna drwy brofi reality yr un nefol yn teyrnasu yn ein bywydau ni. Yng nghanol y pethau yma, na fydden ni'n yn chwilio amdanyn nhw, y pethau na fydden neb yn chwilio amdanyn nhw nac yn ei dyrchafu nhw. Mae Duw yng Nghrist yn dod ato ni. A mae'n cynnig roi nerth i ni a gweithio yn y mywyd i. Nes i ofyn yn benodol i Hannah a fydde modd i ni ganu'r gan yn eithon ni ganu just cyn y bregaeth. Gwrandwch ar rai o'r geiriau wnaethon ni ganu. Rwy'n brwydro ymlaen mewn gwendid a llawenydd. Dyna reality bywyd, ynddo fe? Dyn ni'n brwydro ymlaen mewn gwendid a llawenydd. Cans yn fy angen daw ei nerth yn glir. Wrth i ni weld angen, dyn ni'n gweld bod yn medru darparu, a wedyn dyn ni'n canu nid my fi, ond Crist yno fi. Teyrnas wahanol felly. A dyn ni angen teyrnas wahanol yn y byd yma. Os mond rhaid ni edrych ar y newyddion, os mond rhaid ni edrych o'n cwmpas ni i weld hynny. Dyn ni'n gweld poen, dyn ni'n gweld dioddefaint, dyn ni'n gweld rhyfel, dyn ni'n gweld pechod, dyn ni'n gweld hunanoldeb. A dewch i ni fod yn onest, dyn ni'n gweld rhai o'r pethau yma yn bywydau'n hunain hefyd. Dyn ni'n mynd i mewn o'r pethau yma, dyn ni'n ei profi nhw. Ond mae Iesu
yn ein galw ni i fyw mewn teyrnas wahanol nawr. Ac fel rhan o hynny, mae'n yn galw ni, mae'n yn gwahodd ni i fyw bywyd gwahanol. Bywyd lle dyn ni'n halen a goleuni. A mae hwnna'n dod â ni mlaen yn llifo naturiol o'r pwynt cyntaf i'r ail bwynt. Nawr ten, unwaith eto, dyn ni'n sôn am ddarn cyfarwydd iawn na'r Beibl. A chymod weithiau pan dyn ni'n darllen darn cyfarwydd o'r Beibl, dyn ni wedi mynd i ryw arfer o feddwl amdano fe mewn rhyw ffordd. A mae'n beryg bod ni'n darllen y darn yma am halen a goleuni fel gorchymyn. Fel tas y Duw yn deud, byddwch yn halen, neu byddwch yn oleuni. Ond nid dyna be mae'n deud. Be mae'n deud? Chi ydy halen y ddaear. Chi ydy'r golau sydd yn y byd. Sut mae'n gallu deud hyn? Ydy wedi cam ddeall? Ydy e'n meddwl bod y disgyblion yn well pobl nag ydyn nhw go iawn? Ydy e'n naif? Wel na, dydy e ddim yn naif, achos mae'n gwybod pob dim amdanyn nhw. Mae'n gwybod sut maen nhw'n mynd i fethu. Yn Mathew 26, oedd Iesu hun yn deud, dych chi gyd yn mynd i droi cefn arna i heno, medda Iesu. Wrthyn nhw. Mae'r ysgrifau sanctaidd yn deud, bydda un taro'r bugail a bydd y praidd yn mynd ar chwal. Oedd Iesu'n gwybod yn iawn am wendid y disgyblion. Roedd e'n gwybod yn iawn am yr hyn y ffordd y bydden nhw'n ei fethu fe. Mae'n gwybod yn iawn am yn gwendid ni. Ond mae'n deud, chi ydy halen y ddaear. Chi ydy'r golau sydd yn y byd. Mae'n deud bydd ei ddisgyblion yn halen a goleuni, nid gweithaf ei gwendidau, nid oherwydd ei gwendidau, ond yng nghanol a thrwy ei gwendidau. Dwi wedi sôn o'r blaen am un o fy hoff ddarluniau o hyn. Mae yna arfer Japaneaidd o'r enw kintsugi. Mae'n ddarlun hynod, dwi'n meddwl, o waith Duw yno ni. Yn kintsugi, beth sy'n digwydd yw, mae rhywbeth wedi torri a mae'n cael ei drwsio. Ond mae'n cael ei drwsio mewn ffordd arbennig. A be maen nhw'n neud, maen nhw'n cymryd rhyw lacr sydd efo powdwr aur yno fe. A maen nhw'n trwsio fe yn dangos hynny. Os na lun, mae'n dod allan yma. A be dyn ni'n gweld yma yw, mae'n gyfan, ond mae'n gyfan mewn ffordd wahanol yn dydi. Mae'n gyfan mewn ffordd wahanol. Chos ar ôl i drwsio, mae'r peth yn gyfan, ond mae'r trwsio yn sgleinio drwodd. Mewn ffordd arbennig iawn, mae'n fwy prydferth yn dydi. Achos mae'r sgleinio yn dod drwodd. A dyna beth ydyn ni. Pethau sydd wedi torri, y mae Duw yn ein trwsio ni ac yn sgleinio trwom ni. Pwy well i fod yn halen a goleuni mewn byd sydd wedi torri, byd sydd yn wan, ond pobl doredig a gwan. Mae Duw ar waith ynddyn nhw. Mae yna her, cofiwch. Mae yna her o hyd, achos oedd yna rhybydd yn doedd bod yr halen ddim i fod i golli ei flas, a bod y goleuni ddim i fod i gael ei guddio, bod y goleuni i fod yn amlwg. A be mae hynny'n golygu yw bod ni fod i fyw yn bywydau yn agored, o flaen pobl eraill, ond cadw yn agos at Duw gyda gwaith Duw yn realiti amlwg yn ein bywydau o ddydd i ddydd. A mae hwnna'n golygu rhywbeth. Pan o'n i'n coleg, way back, ynddo fe? Oedd yna lyfr Out of the Salt Shaker gan ddynes o'r enw Rebecca Manley Pippert. Oedd e'n boblogaidd iawn ar y pryd, oedd pawb yn ei ddarllen e. A un o'r pethau oedd hwnna'n pwysleisio oedd, ie, dyn ni fod i dreulio amser yng Nghymru Cristnogion. Wrth gwrs bod hynny'n bwysig, ond dyn ni'n just i fod i wneud hynny. Mae treulio amser gyda'n brodyr a chwiorydd mewn eglwys mewn cymdeithas yn bwysig, achos fel mae llythyr at yr Ebriaid yn deud, mae'n bwysig yn bod yn dal ati i gyfarfod â'n gilydd. Mae rai pobl wedi stopio gwneud hynny, oedd y llythyr yn deud, dylen ni annog a rhybuddio yn gilydd
drwy'r amser. Mae cymdeithas gyson efo Cristnogion eraill yn bwysig. Ond os dyn ni'n encilio a'r cyfan dyn ni'n gwneud ydy treulio amser jyst gyda'n gilydd, dyn ni'n methu rhywbeth. Di'r halen a'r goleuni ddim yn mynd allan. Y darlun yna o leini, mae gwahoddiad i ni rannu'r goleuni sydd gynnon ni, ond nid i ddangos ein hunain o gwbl. Ddim i ddeud, drychwch arna i, ond bod ni'n byw bywydau sydd yn deud, edrychwch arno fe. Bod y golen yn sgleinio trwyddo ni. Nes i ddarllen dyfyniad gan ddynes yr enw Sedi Robertson Huff wythnos yma. If we walk around acting as though living in a relationship with Jesus is boring and miserable, no one would want to join the migration to him. But if we go to the world as the salt and light, as Jesus calls us to, with celebration of what he has done in our lives, others will want to be part of it too. Byw'n bywydau. Gadael i oleuni Duw sgleinio trwyddo ni trwy'r cracs. A mae pobl yn gweld y cracs yn dydyn. Fedrwn ni'n cuddio nhw. Dewch i ni jyst gadael i Dduw sgleinio trwy'r cracs. Bod yn halen a oleuni yn y byd o'n cwmpas ni. A mae hynny'n cysylltu ni ar trydydd pwynt. Yr ymateb i gyfraith Duw. Ac unwaith eto, y funud dyn ni'n sôn am gyfraith Duw, mae yna broblem yn codi. Achos mae'n hawdd iawn ymateb iddo fe yn y ffordd anghywir. Dyn ni'n medru ymateb iddo fe yn y ffordd anghywir a chael yr agwedd anghywir. Oedd hyn yn digwydd yn yr eglwys fore. Oedd yna rai pobl yn gorbwysleisio fe. A oedd yna rai pobl yn gweud, na, dim ots, gras di pob dim, dim ots ydych chi'n byw. Oedd y ddau bwyslais yna yn anghywir. Ond dewch i ni wrando ar be mae Iesu'n deud yn y bregaeth ar y mynydd. Peidiwch meddwl fy mod i wedi dod i gael gwared â chyfraith Moses ac ysgrifau'r proffwydi. Dim o gwbl, dwi wedi dod i ddangos beth mae nhw'n ei olygu. Gwaith Duw ydy e. Mae yna her yna fe. Y Paul yn delio efo hyn yn ei lythyr at y Colosiaid. Yn Colosiaid 3 adnod 1, dyn ni'n clywed y cymal yma. Felly, am eich bod wedi eich codi i fywyd newydd gyda'r Iesu, ceisiwch beth sy'n y nefoedd. Mae un gwirionedd yn llifo o'r llall. Dyn ni'n ceisio beth sydd yn y nefoedd am ein bod ni wedi cael ein codi i fywyd newydd. A dyn ni ddim yn gorfod wneud hynna yn nerth yn hunain. Dyn ni wedi canu yn barod, nid my fi, ond Crist yno ni. A be mae'r gan yna wneud ydy ailadrodd geiriau allan o Galatiaid penod 2. Dewch i ni ddarllen adnod 19 a 20 o hynny i ni gael clywed yr geiriau'n gyflawn. Wrth i mi geisio cadw'r gyfraith Iddewig, mae'r gyfraith honno wedi fy lladd i. Mwyn i mi gael byw i wasanaethu Duw, dwi wedi marw ar y groes gyda'r Meseia, ac felly nid fi sy'n byw bellach, ond y Meseia sy'n byw yno fi. Dwi'n byw y math o fywyd dwi'n ei fyw nawr, am fod mab Duw wedi bod yn ffyddlon, wedi fy ngharu a rhoi ei hun yn aberth yn fy lle i. A mae yna lot yn y darlleniad yna. Mae yna lot yn yr adnodau yna. Mae yna sawl peth yn eglur iawn yma. Number 1, mae cyfraith Duw a safonau Duw yn bwysig, achos maen nhw'n gosod allan sut mae pethau i fod. Yn ail, trwy edrych ar gyfraith Duw, dyn ni'n gweld yn bod ni ddim fel y dyliau ni fod. Dyn ni'n ei weld e. Mae'n adnod yn sôn am cyfraith Duw fel ein hathro ni, yn dysgu ni, bod ni ddim fel y dyliau ni fod, a bod rhaid ni droi at yr unig un oedd yn gallu cyfarfod â safonau yna, sef Iesu. A dyn ni'n dibynnu felly ar Iesu, yr Iesu perffaith yna, yn marw drosto ni, a fyddwn ni'n meddwl yn benodol am hynny wrth fwrdd y cymyn ar ôl y bregaeth.
A nawr, fel mae Paul yn deud, nid fi sy'n byw bellach, ond y Meseia sy'n byw yno fi. Dyna sut rhaid ni feddwl. A mae rhaid ni feddwl sut mae hynny'n edrych, a beth di'n rôl ni. Achos, dyn ni ddim yn hollol pasif. Dwi ddim i fod yn hollol oddefol yn ein perthynas a Duw. Mae e'n gofyn i ni ymateb. Oedd y geiriau ola nes i ddarllen allan o Mathew 5 yn drawiadol iawn. Dwi'n deud hyn, os fyddwch chi ddim yn byw'n fwy cyfiawn ar Phariseaid a'r arbenigwyr yn y gyfraith, fyddwch chi byth yn un o'r rhai y mae'r un nefol yn teyrnasu yn ein bywydau ni. Ond, a mae hynny'n medru'n hysgwyd ni. Ond dewch nôl gyda fi at yr ail bwynt. Dyn ni yn halen a goleuni. Ond mae gynnon ni gyfrifoldeb i ofalu bod yr halen yna ddim yn colli flas ac nad ydyn ni'n byw mewn ffordd sy'n mygu'r goleuni. O sut dyn ni'n gwneud hynny? Trwy aros yn agos ato fe. Trwy aros yn agos at yr arglwydd. A mae hynny weithiau'n galw am ddisgyblaeth. Trwy wrando ar ei lais e. Yng nghanol yr holl leisiau yna sy'n galw am ein sylw ni. Efallai trwy stopio gwneud rhywbeth. Fe all hynny fod am ein bod ni'n ei garu e yn fwy na phethau'r byd a gwneud y cyfan. Nid trwy drio'n galed yn y nerth yn hunain, ond trwy ei nerth ef yn gweithio yn ein bywydau ni. Ac os dyn ni angen ein perswadio i wneud hynny, lle gwell i droi na bwrdd y cymyn. Dyn ni'n cofio a diolch am ei gariad e, ei fuddod e, ei aberth e, y cyfan wnaeth e mwyn ein galw ni i'r deyrnas yma dyn ni wedi dysgu amdano fe y boren. Felly i grynhoi, beth ydy perthyn i deyrnas Duw? Beth yw ffordd y deyrnas? Mae ffordd y deyrnas yn golygu bendithion, ond nid bendithion fel mae'r byd yn meddwl am bendithion. Ond y fendith o gael bod gyda Duw ym mhob dim dyn ni'n ei wynebu. Mae'n golygu bod yn halen a goleuni wrth i waith Duw sgleinio trwom ni yng nghanol reality bywyd pob dydd. A mae'n golygu cylyfraint o ddangos yn bod ni'n caru Iesu trwy ddewis ei ddilyn e ac i fyddhau iddo fe a chael ei nerth e ar waith yn ein bywydau ni. Dewch i ni weddio. O Dduw ein tad, dyn ni'n diolch i ti am y cyfan rwy ti wedi gwneud drosto ni. Dyn ni'n diolch i ti am y gwaith rwy ti eisiau gwneud yno ni. Dyn ni'n diolch i ti am y gwahoddiad yna i fod yn perthyn i dy deyrnas di. Helpa ni ymateb i'r gwahoddiad yna. A dyn ni'n diolch i ti am y ffordd rwy ti'n dysgu ni o sut beth ydy byw yn y deyrnas yna. A dyn ni'n diolch i ti arglwydd na dydyn ni'n yn gorfod cyrraedd rhyw safon mwyn dod i'r deyrnas. Ti di gwneud yna i gyd drosto ni. Ond dyn ni'n diolch i ti dy fod ti'n gweithio yno ni a trwom ni. A dyn ni'n diolch i ti am y fraint o ddod am bywydau, bler, toredig, anigonol ata ti i gael yn trwsio. Ac i ti sgleinio drwom ni. A dyn ni'n gweddio arglwydd y bydde di'n gwneud hynny. Ac y bydde di'n yn dangos dy waith di, dy fawredd di i'r bobl o'n cwmpas ni. A dyn ni'n diolch i ti am y cyfle i gael byw yn ôl dy drefn di. Arglwydd, diolch i ti am bob gofal. Diolch i ti am bob arwydd o dy waith di. Ni di barhau
i wneud hynny yn bywydau ni nawr. Amen.